Si tu motosierra bota aceite cuando está guardada, ahorita te explico cómo solucionarlo. Para esto necesitamos quitar el clutch y la bomba de aceite. Esto ya te mostré cómo hacerlo en unos videos anteriores. Al quitar la bomba vamos a descubrir dónde es que está la fuga y es aquí donde te estoy señalando. Esta manguera es la que conduce el aceite de nuestro tanque hacia la bomba de aceite. La vamos a quitar para ver el estado en el que se encuentra. Esto hay que hacerlo con una tenaza puntuda, pero yo no encontré la mía, así que lo hice como pude. Y como puedes ver, aquí está, ¿verdad? Esta manguerita es la que con seguridad te está dando el problema que te bote el aceite. Ya que como puedes ver, esta parte se une a la bomba y si esa parte está dañada, pues el aceite se nos va a escapar por ahí. Y esta pieza se puede llegar a dañar por vieja o por cualquier cosa. Al otro lado tiene pues lo que es el filtro de aceite. Este igual se le puede quitar y si queremos cambiar solo el filtro también se puede. Pero lo primero que nos va a fallar es esta manguerita con toda seguridad. Para ponerlo de regreso es importante que lo dejemos muy ajustado, si no también el aceite se puede escapar por un lado. Después de eso podemos dar una limpiadita con gasolina, ponemos nuestra bomba y las demás piezas y nos va a quedar de toque. Esto te lo enseñó tu amigo Vanegas. No te olvides de darle seguir para no perderte ni un video.